Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, bagaimana kabarnya? Semoga selalu sehat ya. Selamat datang di Rasiti Herbal Channel. Di saat pandemi seperti ini, selalu tetapkan protokol kesehatan ya teman-teman. Selalu memakai masker, selalu cuci tangan, dan jaga jarak. Walau sudah vaksin, prokes jangan sampai kendor ya teman-teman. A few moments later. Nah, di video kali ini saya akan membagikan resep batuk kering yang bahannya gampang, murah, dan mudah dicari teman-teman. Apa aja sih resep batuk kering? Ini dia teman, 1 ruas jahe dipotong-potong atau digeprek juga boleh, setengah jeruk nipis, 1 batang serai dipotong tipis-tipis atau digeprek juga boleh, dan 2 sendok makan madu, dan air 350 untuk merebus jahe dan batang serai ya teman-teman. Sebelumnya, yuk dukung terus channel ini dengan cara like dan subscribe ya teman-teman, dan aktifkan juga tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Yuk langsung saja simak video dan cara pembuatannya teman-teman. Ini dia. Terima kasih telah mengikuti video saya. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Terima kasih.